Again, fiafia e faailoa atu, toe maua le matou avanoa. Na ou faapea o ananafi, ona o le pisi tele o le Susuga ia Tuilaepa Faafetai Sua. Ia, ou te faafetai i le uso, ia ua maua mai lava foi lenei laolao leaga ua moomia, ua tele tagata toe momoo mai mai Asiata. Se i toe sau tasi lava se tatou polokalame ma le Susuga. Faatalofa atu lau Susuga Tuilaepa. Ia, e faatalofa atu i lau susuga i le Afioga i le Taitai o le tatou polokalame, ia po o le Taitai foi o le Toaselau. Ioe, toe maua foi lenei avanoa faaauro, ia, tatou te toe mafuta ai, ia, a o i ai le fita faafofoga a le tatou atunuu. Ma le faaaloalo. Malo faafetai, fiafia le loto. Ia, ua ou te vaai, au te le i alu e tali, manaia le fesili lea e aumai e si uso ia Malaeulu Faalelei i si au faasoa lea na fai atu nei i le susuga i Miti i le pea. Ae ou te le i alu i le taliina o le fesili lea, pau lea o le fesili lea o le a ou fesoasoani e tali ni tatou faasoa. Ia, ma e tele le tatou taimi, tele tatou issues, ae ou te iloa foi e te lua fesoasoani mai. E a mai lenei aso ou te vaai atu pei te lua laufofoga fiafia pe i ai ni mea mananaia lea faatoa lua omai nei ai lava. Tuilaepa, se i tali mai leaga ua ou masani foi i le Loia Sili. Ae lelei lo, ae lelei lo ka. A ane nai palo Tuilaepa, ua kilo mai fiafia pe i se mea manaia na tupu. Tele mea, pei o lea la ta sauni atu toe foi ae pei ua fetuleni mai mea mananaia. Ioe, o le mafuta atu i lea, mafuta atu i lea. Ia aemaise foi si ou uso nei tele ana paaga tamaitai. Ia pei o lea ua ta fetaui atu i ai i le toatele foi o nisi. Ia pei o le fiafiaga sili lena ia te au. Ioe, o lea la a oo toe taeao ua alu, ia lea pei o lea faatoa toe maua le mafutaga ma le toatele o i latou. Ia, malo faafetai lea taua. Ua sao lava lau mea fai o kau. Ua foi na sau fai mai te au pe mafai ona toe momoli ia. Pe a uma le tatou feiloaiga. Ou fai atu, faatali lava momoli oe. Ia ua sau nei la ua uma le tatou feiloaiga. Ou fai atu ki loa kou, e leai sau taavale te alu se i uma le polokalame. Maua kaikai ia ia fai atu, mea na mea na maua lou fealuai, e leai se taavale e te fealuai ai. Ia, onosai mai se i uma le polokalame. Ia lena, o le aikiaga e fai e taofi. Momoli lea oe. Matou eva nei. La e silafia lelei e le Susuga Tuilaepa, e uma loa ona ou fai atu ananafi, uma matou lunch soo ma le polokalame, ae sau ananei sau ma lona mitiafu vaeatu foi ma le a. Ae o le mea foi lena na ou ave ai le matou lunch fai le mall, aua la e faasaga mai faleofu. Ia na na uma ou fai atu, e uma e sui o faitau lou ofu tino i o le le anoanoai o le pela ua i totonu o le ma ofisa ma le fusiua, tatou e toe fai le tatou polokalame nanei. Ia faafetai i le avanoa. O le fesili foi mai Malaeulu e te lua tau mea o lea ou te taumafai e faamanino i se tasi foi o alii na ia criticize ina le upu lea fai mai o le pea o le mea faakemogi. Lea la ua uma loa ona ou faamaninoga, ae o le fesili la lea e aumai e si uso sia Malaeulu faalelei, fai mai se faamolemole Asiata, o la ta la fesili, afai la o le mafuaaga lena o le tatau po o le pea i aso anamua, aisea ua soona faaauau ai a o lea ua faaaoga laei faaonaponei? Na o se fesili. A, ia, manatua foi le faaaogaina mai o le tatau, e le i faasaina e Malietoa na taliaina le talalelei ma ni tupu na sosoo mai ai ma tamalii ma tamaaiga, e le i i ai se tatou tapu e fosia ai oe i lou talitonuga. Na pau lava le vaega na talia e Samoa ua talia le mea e tau o le talalelei tatou te le manatua o le pea e le se tapuaiga. E ia manino ma malamalama e le se tapuaiga and it's optional. O le mea lea na aumai i aso la, mind you, toeitiiti pea uma loaloa le tagata na sau ai i na taimi, ae le faigofie le taga aua o le matua tiga atu i aso la i lou aso nei. Ana talia la e Malietoa le talalelei ma ave ma se malelega o le a tapu loa le mea lea, ia, e leai la se tatou pisa tele i lea mea i lenei taimi, aua e pei o Toga, o Toga na e lavea ai le mea lena na aveese. Ae na silafia e Malietoa, e le au lona malosiaga na te le soona paoaina le filifiliga saoloto lea a le tagata. Ma e leaga e le o se tapuaiga faale-Atua le ta o lau pea. Manatua mai, e malamalama a le malamalama, e pei lava o oe. You have the filifiliga e te ai ai i le faleaiga o, a, o, o Asiu pe te ai ai i le faleaiga o, e pule lava oe. Ina ua e malamalama aega e le lelei meaai la e fai i le faleaiga o, o Wing Wing, a la e te alu ai e te ai ai. E leai lava ma se eseesega ma le mea lea. O le isi foi vaega, ia ou te le iloa i uso nei i le la faa-interpretation o lenei mea o le faamaligi toto. Ua laga e po ao, po ao e afio mai foi Iesu tatou te akiua i le faauigaga eseese o lea mea, i le faamaligi toto. Ae ia te au, faafetai i le Malietoa na taliaina le talalelei, ma e na amatamea mai lakou te le i fosia ai fua tatou e faasa le mea lea. E fai ai le filifiliga leaga afai na le i mafai e le Atua le fuafuaga ona aveesea lau filifiliga saoloto. Who are we e te tago ai e fosi le tagata e aua le faia le mea lea? Ia, o le tali fesoasoani atu na, aemaise o lou finagalo o le vaega lea, le taua ma e ui e leai ni lou pea. Ia. E sao e leai sau pea. Ae o ke e taua i te au le mea lea o le malamalama i le taua o le pea ma le malamalama i le taua o le leai o se pea. Ia ona nofo loa le tagata e fai lana ia filifiliga. Ae ua laki lava lo le taimi lea po o faatoa 8 le 8 90 o tausaga o ke le i toe vaai faatasi se tagata o e i ai le toeaina le Togo e igoa ia Fagota e fai lana pea a tama na e filemu a savali mai e tau le la la pei o le tagata foi lea ae se i ta la se fai la fai mea faiga siva po po siva a e matua togi o le ia ae pea i luga o Ia ma foi i lona malamalama o lo la e kava ia. A o lona laei i le Ae ae sa faaaloalogia sa respect le tagata. Na faapea, ui, la foi sa fagota a. Ia, e oo loa i mea o le siva na vale, ae luga ulu, ae luga le pa, ae luga, ae leai se ie. A. Ia te au la ia, o le mamalu ia, a na ou le vaai i le mea na, faapea, tau soo lava le laei, a o i le mea na ou vaai ai i le faiga o le laei, mea tonu lea e tau o le laei, aua e te le taia e vaai i tua o le toeaina. E po toa ia e fai mea uma, a. Ae uma foi e mamalu, e mamalu ia e vaai a tagata mamalu le aganuu. Ia te au la ia, a iloa lava le tagata le taua ma le, ma le uiga na ala ai ona fai, fai. Ia a faapea foi e fai ae le iloa faaaoga. Malo, faafetai le alii e topo atu le pa. Malo, faafetai ma isi mataupu lea tatou te faasoa i ai. O lou lagona, ia, ona e pei ua eseese lava manatu o tagata i le vaai a le Tusi Paia, vaai le Tusi Paia ma faasolo ai ina sese le Tusi Paia i faauigaga a tatou. E, o lau tilotilo i ai, it's all about service. O le tautua, o le auaunaga. O nei foi mea tatou te, lea tatou te faafesagai i le taimi nei, o le tautua. O le fuaitua o le tagata Samoa, o le feagai ma tiga o le tino, o le faailoga o le ola tautua. O a taimi o le tatau, o a taimi, o le a le vaai faatusi paia, e taua ia te au ia le vaavaai i latou e masani ai i latou i le mea o tau mataupu silisili ma terms e faaaogaina i mea o lou tago e te vaai e vane mai le mea lea e talanoa mai le Tusi Paia. Na iloa lo tatou tuu i ai o tatou mafaufauga i totonu o le Tusi Paia, ma sese ai loa ia le vaai faale-Tusi Paia, exegesis ma le eisegesis. O le tatou taufai e aumai i fafo mea ia e talanoa mai ai le Tusi Paia, e faigofie ai ona malamalama mea, a o le tatou nonofo loa tatou ma tuu i ai o tatou mafaufauga i totonu, sese loa le Tusi Paia. E le sese la le Tusi Paia, ona o le Tusi Paia, e sese o tatou. Ia taoto le aufaigaluega o lo o latou laugaina le mea lea, ae Asiata ma e taua ia o le soifua auauna. Taua ia o le ola auauna o mea ia o lo o tutupu i totonu o le atunuu lenei, ma Samoa, Amerika, po o fea lava o le lalolagi, e, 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 e pei e taulamua lava le tagata i lona, i le uiga o ia i le olaga. E leai loa se uiga o au i le olaga, sese loa. E leai loa se uiga o oe Asiata, leai loa se uiga o oe i le olaga ma le mea lea. A leai foi se uiga o le tatou mea lea e fai lea e faalogologo mai le atunuu ia tatou i le taimi nei. E sili ona tuu. A o le uiga tonu lava lea, so o se tagata soifua, o lona soifua, o le ola auauna. O le ata la lea o le mea lea o le pea i le tagata Samoa, o le a? E faamatala ai i lou, o le pipii o le laei lea i lou tino, e le se, e le se, e le se pea eva, e le se pea tafao, e le se pea siva. E le o se pea e faalauiloa atu ai le tatou atunuu i le lalolagi, leai. O le tali tiga, fai mai upu na, na, na fai ma moto a le au lakapi aso ia, manao i le pea, talia tiga. O le ola tautua ma le ola auauna, so le tiga, e faigata, e le faigofie. Ma le faaaloalo, Sia. Malo faafetai. Lea ua faasoa ia Tuilaepa i le faatauaina, faatauaina o le i ai o le laei, 100%. Leaga ua aumai loa e fai ai o le tautua, ia, e faatusatusa i ai le tiga ua laga e le, e le talia gofie, e le lologo foi o oe le, le leai se pea, le tiga e moni ai le saunoaga e tiga. Ae o le faamaninoga mo le toatele o tatou ona o le, o le, o le mataupu lea e fai mai finauga ia ma faapea mai o le, o le pea o mea faakemogi. Ah, o le key words lea lea ou te manao e kilia. Leai. Leai, e sese le faiga o lena tala. E sese, e le aumaia le faiga, na mafua na faasa e, e Iesu ma fai lana, e le Atua ma fai lana mau le, le sau le Levitiko na e 19 fuaiupu e 28. Leaga o le faiga na na fai ai e tagata na i le taimi o le feagaiga tuai. Le ofa o latou tino, tulou, kipikipi o latou tino vaeatu le faafofoga, o mea na, o mea na na saunoa i ai le Atua i le taimi lena. Leaga e tatau ona warn oe pe a faapea o e faia se mafuaaga e le tatau ma fiafia i ai le Atua. O le reason o le tatou sogai miki, e i ai le tatou story, lea la na faamatala atu. O le tau pugipugiga o tatou tino e leai ni lavalava. That's the reason. Na mafua ai na aumai le mea lea, lea tou te vaai ai outou ae mo le tama tagi, ia leaga ou te faatulou ae se mou te tu i luga e faaali uma atu lava lau pea. Na tou vaai lea i ai, o le ofu le mea, o le laei e kava uma ai lava lou tino atoa, mai i ou sui lapalapa o lou patua e alu e tau i lalo i ou tuli. O le pine lena o le laei, lea la ia na carry mai le upu lea o le laei, o le lava, o le ofu. Ae ia te au la, taunuu loa le tala lelei, ia ua maua lavalava, ua avatu material, lea tou te silasila mai ua fai matou suki, ua kava uma tatou tino. O le ala foi lena o aso ia, a tou vaai i ata foi ia black and white lea taua ma lea e i ai tatou taupou tulou ua, ia e te silasila i ai e i ai vaega e le o kavaina. Ioe. E le ona o ni tatou faiga faakemogi. No, no, no. Le ala o le point lea lea ou te tau avatua, leaga e le malamalama ai le aulaiti e le fepuga mai nei faamogeoso. E mafua ona faailoa mai tulou lava vaega na o tamaitai, taimi e palu ai ava ma ata tuai na black and white. Leaga that was the only thing available, na le pau lava na o se siapo. Le ala lena na o siapo e lauua, o le lauua ma le tafoe na maua ai i Toga. Ioe, o mea na na sulu ai kei tamaitai. A o tatou tama alii a taua, na o luma matua, a, ma, ma Tuilaepa. Ia, le i ai tatou kiki foi e kiki lau maile, o kiki, Yeah. o mea na na tatou oofu ai. A leai loa ni mea na, o le tama lea. A le suaai miki a le fai a lea la e maua mai le le aumai tonu lava e le i taua le anofale. Kogi ese lava o le ia o le pea. Alu loa le atoa. Leaga foi matou te lagoga leaga o le ofu lena e kava. O le tino. So o le mea lena ia faamanino, faamanino, aveese le upu lea fai mai, e le o ni tatou faiga faakemogi na fofoa mai le pea, no. Valea tele le faamatalaga lea. Ae ia te au la, taunuu loa le talalelei, o i la le make ai loa le difference. E ta la pea a tagata ia, lea ua by choice le mea lea ua i ai. A e silafia e oe ia i lou talitonuga e i ai le mafuaaga e ta lau pea, ta lau pea. Aua foi e te le tu mo au i le ola e faavavau i le faamasinoga. E le mafai foi ona aumai lou talitonuga o le faamaligi koko o le tapea ae fai mai le isi o le faamaligi koko o le fasi o tagata. Tatou te debate le mea lena seia afio mai Iesu. So therefore, tuu le tagata ia i lana filifiliga as long as ave i ai le upu a le Atua, ua manino ma malamalama i le upu a le Atua. Pau lena. O le faia ma le le faia, e le o se mea lena a oe e te sau fua e taufosi tagata e fai. O le faaiuga lava lena ma le filifiliga lena a le tagata. So, ia, o le, o le tulaga lena i le vaega lea. A o le o fua ma fai mai tala, fai mai leaga o mea faakemogi ma aga maugasu. Tele tele le le malamalama. Le ala lena lea ou te fai atu ai le mau o le Tusi Paia. E fano le nuu pe a aunoa ma le malamalama. Asiata e, Pei leaga o lea ua tatou talanoa, pei e matafelefele ona o le interpretation a tagata i le Tusi Paia. E fuafua le tatou i le faauigaina e le tagata o le Tusi Paia. Tatou vaavaai la, o lea fai mai, aua te faamalingi toto. Lea fai mai le Tulafono, aua te fasio tagata. Le a la le tau a tatou tagata ia e o e ofo le ola i le militeli a lea atunuu ma lea atunuu, tau, sii le taua, sii le taua, a fua mai lava i le feagaiga tuai o le Atua, o le feagaiga tuai o le Atua o taua. Lea ua tatou oo mai i le taimi nei, o lea e fai vaegaau a atunuu, e faamoemoe o tagata nei, e le gata o le protect o le lautelega o le ola o tagata, a o le latou faamoemoe, fasioti le tagata. O le a la le vaai a tatou i le mea lea? O le mea lena e lelei ai, aua ne i papau le tatou faitau i afioga a le Atua. E ao ona tatou saili ma vaavaai, mea lena na ou faagaga atu ai upu ia e lua. O le eisegesis ma le, ioe, exegesis. E faapefea ona tatou vaai i ai, e tuu loa i ai tatou mafaufauga, e faaopoopo e tatou tatou mafaufauga i le faitauina o le Tusi Paia, e sese loa. Ae a o tatou fetagofi e vane mai le mea lea, lea e tautala i ai le Tusi Paia, ona le mea lena ta te taumusu atu e te talanoa ita i ia mea, la e i ai le aufaigaluega a le Atua e feagai tonu ma mea ia. Ae a oo ina o tatou saili ma tatou matamata, ia lea la ua fai atu le example lelei lea. O le a la le mea lea na fai le Navy a le atunuu lenei? O le a le mea lea na fai lana Air Force? O le a le mea lea na fai? O le faamoemoe o taua. O le faamoemoe o le tulaga, o le a? O le otiga tagata le mea. A o lea fai mai le Tulafono, aua e te fasio tagata. E molia la tagata i le Tulafono pe afai e pa se taua feoti ni tagata. O le taua lena o le tatou vaai i le lautelega o le faitauina o le Tusi Paia. Ma le faaaloalo Asiasi. Ia, na, a, ia, o le taua ua tele ia o vaega uma, pei ona fai atu. O e taualuga la lau faasoa i le mataupu lea le ia taua ma Tuilaepa. Manatua lau aoga la e fai o le aoga Samoa, aganuu. Sa ou faia mai e taualuga lua tausaga, le amataga ua 4 tausaga, lea ua 5 tausaga o si a matou taumafaiga. Mai le tausaga muamua ma le tausaga lua, sa ou faia ai le tulaga lea e taualuga lau taumafaiga i le, i lau, i le matou taga tatau. Sa ou faia. Peitai, ua toe faamanino ma faataoto atili e si ou foi tama faaleagaga uiga o mataupu nei, aemaise foi o le tulaga i le faamaligi toto ma vaega faapena. Ou tuua loa le mea lea i le vaega o le aoga, i le taua, ua ou le toe faia la le tagapea. Pe afai o lea tou te faasilasila mai nisi ia lau te silafia ua the last 2 years ua le toe fai se tagapea, a uma le aoga fai le matou faauuga ma uma. Ona vaavaai la i ai pei ona ou fai atu, o au e ama tele ma matau i tulaga e aoaoina loa ia au ma tulaga i lou talitonuga i le upu a le Atua. Ia ona ou tago loa laia lea, ia aveese la le vaega lena. A o au pea la na o le aganuu, pau le vaega o le faamanino ma faamalamalama ia latou. A o lau tala la e fai i nai tagata ia e uma loa ma fia naunau le pea, ona ou fai loa lea, ia e te alu lava la oe e ta lau pea. Ioe, i lou loto malie ma lou faitalia. O le o le tama la lena lea ua alu ai si a matou amio. So, to conclude le tatou faasoa lea, yes, ua manino Afioga a le Atua. E ese foi lou silafia, ese lou malamalama, e eseese uma. At the end of the day, e kasi lava le mea e maua atoa ai lava le saoga ma le, ma le, o le taimi e te tu e faamasinoina tatou i tatou mea na fai, ma tulaga uma. Ae o lo tatou toe omai lea ma tau fai mai o mea faatemoni ma ana mea, e mafai ona tatou taliaina pe a faapea e tatou te faaaogaina le gagana o mea na fai i luga o le le malamalama. Manaia ia o le term lena e ave ai. O mea sa fai i aso o faapaupau e le i malamalama Samoa i le talalelei. Ae o le taimi la lenei ua malamalama, a e iloa e oe o lou talitonuga i le Tusi Paia o le faamaligi toto, aua le faia. Aua le faia, lea ua ou fai atu. Tuu. Ua lava lou gutu ma lau lauga e fai lea ma ou laei. Ae a e iloa e oe ia ese foi ua laga e fai atu a matou manatu ma ae e iloa e oe e leai e le o le faamaligi toto lea i lou lava talitonuga, pule oe. Pule a la oe ia. Ae ia taunuu uma i le taunuuga lea e fai mai ai le faasoa a le toeaina nei, o lau tautua. Ua laga la, e i ai le isi e oso ta, o le manao e faaaliali mai ma sivasiva i luga o le TikTok. ma faaaliali mai na mau, ia, e le sao ai loa laia o le susuga i le Tuilaepa. O le isi la pea maimau lena, maimau ai fua le taimi. Ia, ae a e iloa e oe ia le mea e tatau ona fai, fai. Ae a e iloa foi o le mea e te agasala ai ae fai, ia, Salamo, Salamo, makuu. Ia, manaia. Tatou me'i mai laia lea i nai tatou mataupu faasoa o lenei aso. Ia, ua manaia foi le tulaga ua amata ai le tatou faasoa. Ia, i le culture. So it's a cultural learning lesson foi mo le toatele o tatou.